Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Tu den wroko di psa, presidenti Chandrikapersad Santokhi opo a Caribbean Cuba Summit na ini Barbados. Drape a memre tiriman fu kondre tak' luku, un ben opo sten kontrari den sani di kondre e du nanga Cuba. Fu namku te un e taki abra den handel di Noord-Amerika tapu gi Cuba. So presidenti Chandrikapersad Santokhi taki, kon un hori ai a tapu a sani disi èn yepi Cuba fu tron wan warti memre te un e taki abra CARICOM. Kon un no fergiti tak' a momenti disi na presidenti Chandrikapersad Santokhi na tiriman fu CARICOM. Fu di watra prenspari a no gi libisma wan, ma owktu fu pranti gron fu meki dringi nanga ala den sortu sani dati, dan Newmont wani wan san un e kari Nationale Waterstrategie. Sobun poti a papira san un e du nanga watra nanga fa Sranan kan kisi moro wini ini watra. Munde di psa de, dan den wan di e representi Newmont boi gi ede makandra nanga trawan di abi anu, abi belang na ini watra tori na ini Hotel Torarica, den K1. Den wan di no sabi fa fu registreri, fa fu poti yu nen te un e taki abra BTW, a nyun edemoni di de fu kon, dan den di fu edemoni kantoro bigin fu 1 december kan yepi iniwan sma di wani poti en nen registreer gi BTW. Fu namku disi na gi sma di no sabi fa fu go tapu internet noso fa fu wroko nanga wan computer. Fu kisi yepi ini a tori disi, yu kan go na a kantoro, a edemoni kantoro na Sommelsdijkstraat, leki fa un ben taki kba, bigin fu 1 december di psa de. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.